Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mustik Amrullah. Saya dari kelas 12 PKR 3 ingin mempraktekkan bagaimana cara membuka oli pada mesin EPI. Yang pertama, buka tutup oli, lalu dilihat. Bersihkan dulu. Bersih. Lalu masukkan lagi. Lalu diambil, dilihat penuh, posisi penuh, masih bagus. Lalu masukkan lagi. Selesai. Nah, engine coolant. Pertama, buka tutup radiator. Masih bagus. Memeriksa kebocoran pada radiator menggunakan alat radiator cup tester. Pasang alatnya. Lihat sampai angka 0,9. Kalau misalkan dia turun lagi berarti ada kebocoran, terjadi kebocoran pada radiator cup tester. Dilihat apakah ada kebocoran atau tidak. Tidak ada. Lepaskan alatnya, tekan dulu tombol ini agar angin keluar, lalu angkat. Cabut kembali, taruh lagi, pasang kembali tutupnya. Kemudian memeriksa sirkulasi pada radiator. Nyalakan mesin. Nyala mesinnya. Starter. Dilihat kanan airnya naik apa turun sambil digas. Itu naik turun berarti ada sirkulasi pada radiator ini. Ikut kembali, lalu matikan. Selanjutnya adalah memeriksa tegangan baterai. Siapkan alatnya yaitu ampometer. Kalibrasi alat ini, arahkan jarum jam ke DC 50. Lalu periksa yang merah ke positif, yang hitam ke negatif. Dilihat tegangan baterai harus 12 volt. Ya, di sini baterai tersebut terbaca di ampometer 12 volt, maka baterai ini telah sesuai dengan yang seharusnya standar tertentu. Yang kedua, memeriksa berat jenis baterai. Dibuka, menggunakan alat hidrometer. Standarnya adalah 1260. Lihat ini dilihat 1200. Tegangan ini telah sesuai dengan buku manual book
tutup, taruh lagi, semprot. Kedua, bersihkan tutup valve menggunakan macun. Kalau kurang bersih bisa dibersihkan oleh kompresor. Tutup kembali. Lalu memeriksa tegangan bel atau spandel pada engine. Ya, kebetulan spandel atau drat bel ini sudah sesuai. Jika spandel ini kendor, silakan ambil kunci 12, dikendorkan, lalu tarik ke bawah, lalu kencangkan kembali, yaitu untuk mengencangkan spandel atau drat bel. Selanjutnya, membersihkan air filter atau filter pada mobil. Dengan membersihkannya dengan kompresor, semprot dengan cara disemprot. Selanjutnya memeriksa PCP valve. Dilihat di sini bagian throttle body. Dilihat katupnya. Kembali lagi yang ini. Kembali lagi atau tidak? Masih bagus. Tutup lagi. Keadaannya masih bagus. Tutup lagi. Selanjutnya memeriksa engine, memeriksa pompa bahan bakar. Di sebelah sini pompa bahan bakarnya, kita bisa merasakan. Kalau pengen tahu cara bekerja atau tidaknya, kunci kontak on kan, ada getaran pada switch ini atau tombol ini. Langkah selanjutnya memeriksa engine lamp atau mil. Dilihat on kan, tidak ada masalah, matikan kembali. Langkah selanjutnya yaitu memeriksa sikring EPI. Yang ini posisi sikring EPI dicabut, dilihat ada yang putus atau tidak. Ini nggak ada yang putus, pasang kembali. Selanjutnya memeriksa main relay pada EPI. Kita bisa melihat main relay pada box ini ada tulisan EPI. Di sini menunjukkan relay EPI. Dan saya akan menjelaskan bagian tegangan pada relay. Siapkan relay. Siapkan juga multitester. Kalibrasi dulu sebelum menggunakan multitester tersebut. Yaitu posisikan pada 1 ohm. Posisikan pada 1 ohm. Kemudian dilihat nolkan. Dinolkan. Sudah posisi 0. Lalu lihat posisi hambatan pada relay. Di sini ada tulisan 85 dan 86. Kita periksa menggunakan multitester. Di sini bebas, bisa positif, negatif, diposisikan di 85 dan 86. Dilihat hambatannya berapa.
ternyata 4 ohm. Hambatan relay tersebut yaitu adalah 4 ohm. Ya. Selanjutnya saya akan memperkenalkan sensor kontinuasi dan fungsinya. Yang pertama, idle sensor berfungsi untuk mendeteksi idle pada saat mesin idle. Yang kedua, sensor throttle body mendeteksi saat throttle. Yang ketiga, map sensor mendeteksi aliran udara. Yang keempat, camshaft mendeteksi camshaft. Yang kelima, water temperature sensor mendeteksi temperatur air. Yang ini. Yang keenam, PHA mendeteksi suhu udara. Yang ketujuh, KNK memeriksa tukan pada mesin. Yang kedelapan, crankshaft memeriksa pada saat crankshaft. Yang kesembilan, oksigen memeriksa jumlah oksigen. Nyalakan mesin. Dari sini saya akan memeriksa apakah ada kesalahan atau trouble pada mesin EPI tersebut. Masukkan, enter, pilih diagnosis kode, pilih mobil Toyota, daftar kode, enter. Di sini tulisan full kode store, tidak ada masalah pada mesin tersebut. Exit, matikan mesin exit lagi. Kita coba lepaskan sensor map sensor. Nyalain lagi. Kita baca, dilihat sudah dicopot. Kita baca, dilihat apakah ada kerusakan. Enter, pilih mobil Toyota, read kode, atau baca kode. Tunggu sebentar. Di sini ada kerusakan manifold absolute pressure atau sensor MAP mendeteksi aliran udara. Sensor ini kita pasangkan kembali. Kemudian kita exit, sudah dipasang, hapus karena sudah dipasang sensor tersebut, erase atau hapus kode. Are you sure? Oke. Enter lagi, tunggu sebentar. Erase, selesai. Exit, baca kode lagi, lihat apakah masih ada kerusakan. Enter lagi, read kode. No fault. Di sini tertulis tidak ada kerusakan. Oke. Selanjutnya kita cabut. Kita lihat injektor tersebut apakah ada perubahan atau tidak. Nyalakan engine atau mesin. Kita cabut injektor nomor 3. Ternyata ada perubahan. Berarti injektor ini bagus, bekerja dengan baik. Kita pasangkan lagi. Matikan.
Sekian, itulah perkenalan mesin EVI. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.